E khublei ya phi waroh, ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi, wa ong u Police Commissioner ka Ahmedabad, wa yoo dur ym em de kiwa lait yap na ini iwa jia. Tæ hawa kamtæ da yap lut ki waroh mo, tæ ton ap i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ hamdam leh u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Hadien wa hap ka airplane wa kit 242 ngut ki bru, wa kynthup ya 230 ngut ki passenger, 10 ngut ki crew member, wa ar ngut ki pilot. Neiliang u Police Commissioner ka Ahmedabad u GS Malik da ong u, wa yoo dur ym boon ngut de kiwa lait im na ini iwa jia, wei yoo sa da boon bha kiwa yap. Tangwa kattæ leh da em uwi na kiwa lait im, uwa 40 snem i rta, uwa man leh u Indian origin British national, uwa da tip pyrtuit kam u Vishwash Kumar Ramesh, da ong u, wa da chong u ha ka seat number 11A, wei hadien wa hap katæ ka airplane da wiar yong bru u, wei mynda khyrngiat u, da yoo u ya ki met yap wa boon bha wa ker sawdong tawiar ya o, wei da ong u leh, wa da tieñ bha u wei da yeñ u na itæ i thaw, dep tæ phet yut u. Haduh kattæ da chem ki la 204 ngut na itæ i thaw wa hap kani ka airplane, wei dang tam 50 ngut kiwa mynsoo kiwa da kit ki cha hospital. Wei ka Gujarat Health Department da kyrpad ko leh ya kiwa ha yung ha sem yong ki passenger wa em ha katæ ka airplane, u submit ki da ka DNA sample, khnang wa yow yarap u tipmit ya ki met yap. Kamwa man kattæ da viral leh iwi i dur yong u Montri Rangbah warim ka jylla Gujarat, uwa man leh uwi na ki leader ka party BJP u Vijay Rupani, i dur wa pynyoo wa chon da kawi na ki passenger wa chong lang ha katæ ka airplane wa em u, wei da toh sakhiat kamwa da suba ki, wa em u ha katæ ka airplane kawa da hap, wei da yap noh u. Uni u Montri Rangbah warim ka Gujarat toh u wa 68 snem i rta, uwa da man Montri Rangbah naduh 2016 haduh 2021. Wei kamwa man kattæ da viral leh iwi i video, wa pynyoo wa ya yut yap ki bru wa ki kari hadien wa hap katæ ka airplane, ha itæ i thaw iwa em pynhajan hi ka International Airport ka Ahmedabad. Kani ka airplane da hap ko ha ka hostel wa ka quarter kiwa kreh ka Civil Hospital ha Ahmedabad. Kamwa man kattæ da viral sa iwi i video, ha iwa da em uwi u bru da ong u, wa ka payu u deilang wa u kurim katæ ka payu u, da mut ki u lai cha London yow li pait khon wa sah cha London, wei hadien wa da yoh yutip u wa da hap katæ ka airplane, da lai u cha hospital, tangwa ym tip u wa em ki ne ym em ki ne ha katæ ka hospital, wei da ong u leh wa yoo dur ym em de wa lait im tang uwi leh. Kam wow pynkynmoo, wa katæ ka airplane da hap ko ne ka sngi heipor 1 waje 30 noh chiliang ka sngi, wei na ki 230 ngut ki passenger wa kit ko, 169 ngut toh ki Indian, 53 ngut toh ki British, ñiaw ngut toh ki Portuguese, wa uwi won toh u Canadian. Wei kamwa man kattæ waroh kawi ka pyrthai wa sñiawsih lang wa ka India halor ini wa jia. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chiboon.